Nah, teman-teman sekarang rasanya karena saya juga agak batuk, jadi di sini saya juga mau minum ya, bukan kalian aja, tapi saya juga boleh minum dong. Oke, rasanya seperti apa ya? Semuanya, welcome back to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malam ya, dimanapun kalian berada. Dan di video kali ini saya mau berbagi tip, yaitu tentang bagaimana cara mengatasi batuk membandel yang berlendir pada pecandu rokok ya, pecandu rokok atau perokok berat ya teman-teman ya. Bagi kalian ya, tidak bisa kita pungkiri sekarang itu pria maupun wanita itu banyak sekali yang sudah menjadi pecandu rokok. Dan untuk menghindari agar batuknya itu tidak terlalu parah, ataupun kalian lagi keserang batuk dan ingin tetap merokok, itu ada solusi tersendiri ya teman-teman. Bagi kalian yang tidak ingin berhenti merokok, yang ingin meneruskan merokok tetapi lagi terserang batuk, ini sangat mengganggu sekali. Keinginan ada ingin merokok terus, tetapi batuknya itu loh guys. Jadi ini bisa disikapi, bisa disembuhkan dengan sesuatu, yaitu satu bahan di sini saya rekomendasikan banget, dan ternyata ini ada audiens saya lagi bersama saya itu sembuh ya teman-teman. Kalau tidak percaya nanti di video selanjutnya saya akan ngomong-ngomong diskusi sama dianya yang sudah sembuh dari batuk yang gara-gara batuk merokok. So bagi kalian yang pecandu rokok, ingin tetap merokok tapi tidak mau batuk berlendirnya terus-terusan, kalian wajib coba tip ini.
Nah, teman-teman, sekarang rasanya karena saya juga agak batuk, jadi di sini saya juga mau minum ya, bukan kalian aja, tapi saya juga boleh minum dong. Oke, rasanya seperti apa ya? Oh my god, rasanya memang nggak karu-karuan, tetapi benar-benar sembuh loh. Oke, kalian boleh coba, kalian wajib coba ya, semoga cepat sembuh teman-teman. Namanya juga lemon campur minyak kayu putih.